Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүҥҥү биһиги биэриибит ананар саха тылынан уус-уран улуу айымньытыгар олоҥхоҕо. Киһи барахсан үс күннүк сиртэн үөмэн тиийбэт үрдүк мындаалаах, үкэр куйаас тыыннаах, үүс-аас бэйэлээх үрүҥ аар тойон өһүллүбэт ыйааҕынан өй-санаа сүдү күүһүн өлгөм соҕустук үтэлэнэн, үрдүк мэҥэ халлаантан бу айыылаах-харалаах, аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах-мөҥүөннээх, дьалхааннаах дойдуга үтэлэнэн түһэригэр, орто дойдуга кэмнээх кэрдиис кэмин толору дьоллоохтук олордун диэн муҥутуур күүскэ туһаннын диэн Бөҕө тирэх буолар, күүс-уох биэрэр, харбаары гыннахха харбаппат, тутаары гыннахха туттарбат, баара-суоҕа торумнаммат, кистэлэҥ, сырдык, ыраас сыдьаайдаах, ураты кэрэ күүһү кистээн, кичэмэлээн аҕалбыта эбитэ үһү. Ол кэмтэн ылата санаата саппаҕырдаҕына, оонньоотоҕуна, өйө-санаата муҥурданнаҕына, өйүн өрүкүтээри, сүрэҕин сөрүүкэтээри, кутун-сүрүн бөҕөргүтүнээри, ол кичэмэлээн кэлбит күүһүн ылан саатанар буолбута эбитэ үһү. Онтон ылата киһи хараҕынан көрөн хайгыыр, кулгааҕынан истэн сэргиир, муннунан сыллаан манньыйар, эт-хаан иҥэринэн дьалкыйар, сүүс араас эгэлгэ кэрэтэ бу орто туруу дойдубутугар аан тумарык буолан тарҕанан, хас биирдии иэдьэгэй мэйиилээх, иннинэн сирэйдээх, икки атахтаах, нохтолоох тойон сүрэҕин долгутар, хайҕахтаах хара быарын хамсатар сүдү күүс куттан кукка кутуллан, сүртэн сүргэ сүүрүгүрэн, удьуортан удьуорга бэриллэн уһаан, тэнийэн борто туруу дойдуга дойду дьалхааннаах олоҕун өйүн-санаатын кини эрэ быыһыыр, манньытар, сылаанньытар, уҕардар сүдү күүс буолан күн бүгүҥҥэ дылы бу олоҥхобут тиийэн кэллэ. Күрэс түмүгүнэн дьэ кыайыылаахтар ааттаталыахпытын баҕарабыт. Ол курдук бу олоҥхо аартыктарынан олоҥхону мультикка түһэрии күрэс кыайыылаахтарынан буоллулар. Спиридонов аатынан Кириэстээх оскуолатын хамаандата Эһээ диэн анимационнай киинэннэн буолла. Киинэ сценарийын Анатолий Александрович Алексеев суруйбут уонна тохсус кылаас үөрэнээччитэ Анастасия Данилова. Бу мультфильмы туруорааччы режиссер Анатолий Алексеев. Уруһуйдарын Данилов Настя эмиэ тохсус кылаас үөрэнээччитэ, ону тэҥэ Намылова Самаана 11 кылаас үөрэнээччитэ, Виктория Данилова тохсус кылаас үөрэнээччилэрэ оҥорбуттар. Онон бу бастакы миэстэни ылбыт Кириэстээх орто оскуолатын хамаандатын өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Иккис миэстэни ыллылар Петр Хрисанфович Староватов аатынан Элгээйи орто оскуолатын хамаандата Сергей Васильевич Бороконскай Айыы Дьураҕастай олоҥхотунан. Халааччылар Павлова Людмила Николаевна, Попова Надежда Михайловна, Савинова Саргылана Афанасьевна. Элгээйи оҕолорун мультик олоҥхотун уруһуйдаата 11 кылаас үөрэнээччитэ Дьулуур Егоров. Ааптардары хаҥардылар бэһис кылаас үөрэнээччилэрэ Уйгуна Алексеева уонна Дима Коркин, ону тэҥэ оруолларынан ааҕыыга төрдүс, бэһис, алтыс кылаас үөрэнээччилэрэ бөлөҕүнэн кытыннылар. Бу күрэспитигэр үһүс миэстэни ылла Платон Ойунскай Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхотунан Элгээйитээҕи Елочка уһуйаан хамаандата, Салайааччылар Ольга Михайловна Егорова, Валерия Егоровна Сафонова уонна Луиза Михайловна Иванова. Бу оҕолор олоҥхону мультиктарын пластилинынан оҥорбута, оҥорбуттар уонна хамсатарга көхтөөх кыттыыны ыллылар үрүмэччи улахан уонна бэлэмнэнии бөлөҕүн иитиллээччилэрэ. Уонна күрэс түмүгүнэн анал ааттары ааттаатыбыт. Ол курдук бу күрэскэ бастыҥ режиссура анал ааты ылла Кириэстээхтэн Анатолий Алексеев, бастыҥ ааҕааччы анал ааты туттарылынна Элгээйи Елочка уһуйаан иитиллээччитигэр Тимур Самойловка уонна бастыҥ таҥыы анал ааты иҥэрилиннэ Элгээйиттэн иитээччи Валерия Сафоноваҕа. Олоҥхо диэн былыргы дьыллар быраман мындааларыттан аан дойдуну атыйахтаах уу курдук аймаабыт аанай-туонай кэмигэр күн улууһа буолан туругурбут, айыы улууһа буолан аатырбыт өбүгэбит өрөгөйдөөх суола, албаннаах сырыыта, холобура суох хоһуун номоҕо, олоҕу уруйдуур билиитэ. Бу олоҥхо диэн улуу киэпкэ кутуллан, уот иннигэр сото кээһэн олорооччу дьоллоох, дьоҕурдаах дьон нөҥүө уккуллан, омук буолар дьылҕабыт оҥкула, киһи буолар киэппит кэскилэ, саха буолар саргыбыт саҕаһата кини буолан күн бүгүҥҥэ дылы тиэн кэллэ. Улуу убайбыт Платон Алексеевич Ойуунскай хайа баҕарар омук сайдыыта, үүнүүтэ, кирилиэһин бастакы үктэлэ аан бастаан бу норуот айымньытыгар, кини ырыатыгар-тойугар олоҕурар диэбитэ дьиҥ чахчы. Ол да иһин биһиги саха дьоно бу 21 үйэҕэ Түөрэхпитин түһэрэн билиҥҥи ыччаппыт бу сахатын төрөөбүт тылын бэйэтин ийэ тылын иҥэринэ улаатарыгар бу олоҥхобут барыбытыгар төһүү күүс буолар диэн туран быйыл биһиги улууспутугар Элгээйибитигэр тирэҕирэн төрүт оскуолалары саҥардан сайыннарыы кэнсиэпсийэ бигэргэммитэ 30 сылыгар сүрдээх улахан тэрээһин тэриллэн эрэр. Бу фестиваль чэрчитинэн Уйбаан Нуолур аатынан модельнай библиотека, Оһуор культура киинэ уонна Староватов аатынан Элгээйи орто оскуолата биһиги оҕолорбут олоҥхону кыра саастарыттан биллиннэр диэн олоҥхону мультфильмҥа түһэрэн түһэрэн көрүү күрэһин ыыттыбыт. Ол түмүгэ бу таҕыста. Күрэс кыайыылаахтарын өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Онтон күндү көрөөччүлэрбитин бу командалар оҥорбут олоҥхо мультфильмнарын дьэ кэрэхсээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт.